ሰላም ሰላም ውድ ቤተሰብ እንዴት ናችሁ? ዛሬ እንግዲህ የአስረኛ ክፍል ባዮሎጂ ደግሞ እናያለን። የአስረኛ ክፍል ባዮሎጂ የመጀመሪያው ዩኒት ሌክቸር 1 ነው የምናየው። የአስረኛ ክፍል ባዮሎጂ 6 ዩኒቶች አሉት። የመጀመሪያው ዩኒት ስለ ሳብ ፊልድስ ኦፍ ባዮሎጂ ነው የሚሆነው። ሁለተኛው ዩኒት ስለ ፕላንትስ ይሆናል። ሶስተኛው ዩኒት ስለ ባዮኬሚካል ሞለኪውልስ ይሆናል። አራተኛው ዩኒት ስለ ሴል ሪፕሮዳክሽን ይሆናል። አምስተኛው ዩኒት ስለ ሂውማን ባዮሎጂ ነው። የመጨረሻው ዩኒት ኢኮሎጂካል ኢንተራክሽን ነው። እንግዲህ በዚህኛው ሌክቸራችን ላይ የምናየው የመጀመሪያውን ዩኒት ወይንም ዩኒት 1 እናያለን። እሱም ምንድነው? ሳብ ፊልድስ ኦፍ ባዮሎጂን የምናይበት ይሆናል ማለት ነው። በደንብ ተከታተሉ። መልካም እንግዲህ ይሄን መጀመሪያው ዩኒት በአምስት ሌክቸር ከፋፍዬ እሰጣለሁ። የመጀመሪያው ሌክቸር የሚሆነው ሳብ ፊልድስ ኦፍ ባዮሎጂ ፒውር ኤንድ አፕላይድ ፊልድስ ኦፍ ባዮሎጂ ሁለቱን በመጀመሪያ ሌክቸር የምናይበት ይሆናል። ሁለተኛው ሌክቸር ሜጀር ዲስከቨሪስ ዳት ሪቮሉሽናይዝድ ባዮሎጂ ይሆናል። ሶስተኛው ሌክቸር the contribution of biological discoveries to society and environment ይሆናል። አራተኛው ሌክቸር ላይ ኢትዮጵያን ባዮሎጂስት and their contributions እናያለን። then መጨረሻው ላይ አምስተኛው ሌክቸር ላይ ሪቪው ኩዌስችን የምንሰራበት ይሆናል። ስለዚህ ይሄንን እንግዲህ ከተማረን በኋላ ወይንም ይሄን ዩኒት ከጨረሰን በኋላ ከኛ የሚጠበቀው ሳብ ፊልድስ ኦፍ ባዮሎጂን ሊስት ማድረግ መቻል አለብን። ባዮሎጂን ፒውር ኤንድ አፕላይድ ባዮሎጂ ብለን ከፋፍለን ሊስት ማድረግ መቻል አለብን። አትሊስት 5 ዲስከቨሪዎችን ባዮሎጂ ሪቮሉሽናይዝ ካረጉ ዲስከቨሪዎች አትሊስት 5ቱን መጥቀስ መቻል አለብን። አትሊስት 5ቱን ማለት ነው። and then የባዮሎጂ ኮንትሪቢዩሽን ወይም የባዮሎጂ ዲስከቨሪስ ኮንትሪቢዩሽን ለአካባቢና ወይም ለኤንቫይሮንመንት እና ለሶሳይቲ ያለውን ፋይዳ ኤክስፕሌን ማድረግ መቻል አለብን። then we have to appreciate Ethiopian scientists and their discoveries መጨረሻ ላይ ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ከኛ የምትጠበቁ ናቸው። መቼ? ይሄንን ሌክቸር ከጨረሰን በኋላ መጨረሻ ላይ ሁሉም ሰው ይሄንን ሌክቸር ተምሮ የጨረሰ ሁሉም ሰው እነዚህን ጥያቄዎች መመለስ መቻል አለበት ወይንም ይሄንን በደንብ አድርጎ ማወቅ መቻል አለበት ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ የምናየው የመጀመሪያውን ሌክቸር ይሆናል። የመጀመሪያው ሌክቸር እንግዲህ የመጀመሪያው ሌክቸር 1 ሳብ ፊልድስ ኦፍ ባዮሎጂ እና ፒውር ኤንድ አፕላይድ ባዮሎጂ ብለን ባዮሎጂ እንግዲህ በዚህ መልኩ ካታጎራይዝ አድርገን የምናይበት ይሆናል። ስለዚህ ከእናንተ የሚጠበቀው በደንብ መከታተል ነው። በደንብ አድርጋችሁ ተከታተሉኝ የምለውን እናያለን ማለት ነው። well so እንግዲህ ሳብ ፊልድስ ኦፍ ባዮሎጂ ላይ እንግዲህ ስንመጣ based on the types of organisms it studies biology can be divided into 3 branches. so እንግዲህ 9ኛ ክላስ ባዮሎጂን በደንብ አድርገን ዲፋይን አድርገናል። ባዮሎጂ is life science ብለናል። it studies living organisms ብለናል። so ስለዚህ living organisms ደግሞ በጠቅላላው በ3 ካታጎሪ ይመደባል። plants animals እና ማይክሮ ኦርጋኒዝምስ ይባላሉ ማለት ነው። so ባዮሎጂ እንግዲህ ፕላንትን ያጠናል፣ አኒማልን ያጠናል፣ ማይክሮ ኦርጋኒዝምን ያጠናል። ስለዚህ based on the organisms, based on the division of organisms, biology can be branched into 3 category በ3 ካታጎሪ ይመደባል። ስለዚህ የመጀመሪያው ዚኦሎጂ ይባላል። zoo means animal ማለት ነው። እንግዲህ ዙኦሎጂ ይባላል። ስለዚህ ዚኦሎጂ ማለት የባዮሎጂ ብራንች ነው። it studies about animals including human being ማለት ነው። ስለዚህ ስለ አኒማል የሰው ልጅንም ጨምሮ ስለ አኒማል የሚያጠና የባዮሎጂ ብራንች ዚኦሎጂ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። so ሁለተኛው የባዮሎጂ ብራንች ስለ ፕላንት ብቻ የሚያጠና ባዮሎጂ ብራንች ነው። ስለ ፕላንት ብቻ የሚያጠና እጽዋትን ብቻ የሚያጠና የባዮሎጂ ብራንች ቦታኒ ተብሎ ይጠራል። ሶስተኛው ስለ ማይክሮ ኦርጋኒዝምስ ወይንም ደቃቅ አካላትን የሚያጠና የባዮሎጂ ብራንች is called microbiology ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ስለዚህ ልብ ይበሉ እንግዲህ እዚህ ጋር plants አሉ፣ animals, microorganisms
በዘጠነኛ ክላስ እንዳነሳ ነው ወይም ዘጠነኛ ክላስ ሌክቸር ላይ እንዳስቀመጥ ነው ጠቅላላ ህይወት ያላቸው ነገሮች በሶስት ካታጎሪ ውስጥ ነው የሚመደቡት ፕላንትስ አሉ አኒማልስ and microorganisms ተብሎ በሶስት ካታጎሪ ውስጥ ነው የሚመደበው ስለዚህ አኒማልስ ብቻ የሚያጠና ከሆነ ወይም እንስሳትን ብቻ የሚያጠና ከሆነ ዚዮሎጂ ይባላል ፕላንትን ብቻ የሚያጠና ከሆነ ቦታኒ ይባላል and microorganisms ብቻ የሚያጠና ባዮሎጂ ብራንች microbiology ተብሎ ይጠራል ማለት ነው so እዚህ ጋር እንግዲህ ዚዮሎጂ ቦታኒ and microbiology ተብሎ በሶስት ካታጎሪ የተመደበ የባዮሎጂ ብራንቾች ናቸው ማለት ነው እንግዲህ እነዚህ በጠቅላላው depending on the types of organisms the field study so ዚዮሎጂ ስፔሲፊካሊ ደግሞ አሁን ስንወስደው እንዳልኳችሁ ዚዮሎጂ ስለ አኒማል ብቻ የሚያጠና ሳይንስ ነው እንግዲህ ዚዮሎጂ ስለ ደግሞ በጣም ብዙ ሰብ ፊልዶች አሉ ሰብ ብራንቾች ሰብ ዲሲፕሊኖች አሉ so ዚዮሎጂ ስለ ለምሳሌ ሄርፒቶሎጂ ይባላል ሄርፒቶሎጂ የሚባለው እንግዲህ the study of reptiles like enceladid snake and የመሳሰሉትን የሚያጠና lizard okay so that the field that deals with reptiles and the reptiles ማለት snakes lizards and crocodile ናቸው እነሱን የሚያጠና የዚዮሎጂ ብራንች የዚዮሎጂ ሰብ ብራንች ምን ይባላል ማለት ነው ሄርፒቶሎጂ ይባላል ማለት ነው ስለዚህ ይሄንን እንግዲህ በቀላሉ ለመረዳት ሄርፒክ ከሚል reptiles የሚለውን ሄርፒ ከሚል መውሰድ ይቻላል ማለት ነው so herpetology and that is reptiles የሚለውን እንግዲህ በቀላሉ አንደርስታንድ ለማድረግ ወይም ካች አፕ ለማድረግ are and reptiles ላይ አለ እዚህ ጋር ደግሞ herpy የሚል አለ so በዛ በቀላሉ ማያዝ ይቻላል ማለት ነው so this studies about reptiles ነው ማለት ነው ሁለተኛው የዚዮሎጂ ሰብ ዲሲፕሊን የሚባለው ectology ነው so ectology is the study of fish ነው so ectology ስለ ፊሽ የሚያጠና ectology ይባላል ማለት ነው so ስለ አሳ የሚያጠና የዚዮሎጂ ዲሲፕሊን ወይም የዚዮሎጂ ሰብ ዲሲፕሊን ነው it is called ectology ይባላል ማለት ነው so ሌላኛው ስለ ማማል ብቻ የሚያጠና አጥቢዎችን ብቻ የሚያጠና የዚዮሎጂ ሰብ ዲሲፕሊን mammalogy ይባላል mammalogy means that the field of the branch of zoology which studies about mammals so ስለ mammals ብቻ የሚያጠና ከሆነ it is called that is what you call mammalogy ተብሎ ይጠራል ማለት ነው so another thing is here this is about mammalogy and also the other branch of zoology is ornithology ይባላል so ornithology የሚባለው the study of birds ነው እንግዲህ birds so ስለ ወፍ የሚያጠና የዚዮሎጂ ሰብ ዲሲፕሊን it is called ornithology ይባላል ማለት ነው ስለዚህ ornithology ስለ ወፍ ብቻ የሚያጠና የዚዮሎጂ ዲሲፕሊን ነው ማለት ነው so እዚህ ጋር እንግዲህ ornithology የሚላለ so here is birds የሚላለ እንግዲህ በቀላሉ catch up ለማድረግ እዚህ ጋር are birds አለ that's ornithology አለ ማለት ነው so the other sub-discipline of zoology is entomology no? so entomology is sub-discipline of zoology that study about insects ስለ insect የሚያጠና ስለ ነፍሳት የሚያጠና field it is called zoology ተብሎ ይጠራል ማለት ነው so like honeybees or bees ants wasps እነሱን የሚያጠና የዚዮሎጂ ብራንች ነው ማለት ነው so these are some fields of sub-disciplines of zoology ናቸው so herpetology ectology mammalogy ornithology entomology እንግዲህ እነዚህ አምስቱ የዚዮሎጂ ሰብ ዲሲፕሊን ናቸው ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር እንግዲህ ኢሜጆቹ አሉ ኦርጋኒዝሞቹ እነማን ናቸው የሚለው ማለት ነው እነዚህ reptiles ናቸው እዚህ ጋር የምታዩቸው fish ናቸው እዚህ ጋር የምታዩቸው mammals ናቸው including human being እዚህ ጋር ነው እንግዲህ የሚመደበው ማለት ነው human እንግዲህ የሚጠናው በማማሎጂ ውስጥ ነው ማለት ነው እዚህ ጋር ያሉት እንግዲህ birds ናቸው የተለያዩ birds ናቸው እዚህ ጋር ያሉት insects ናቸው ማለት ነው የተለያዩ ኢንሴክቶች ናቸው ማለት ነው so this is very important so ስለዚህ
እንግዲህ ዚኦሎጂ ፊልድ ነው በዚኦሎጂ ስር እንግዲህ እነዚህ ኦርጋኒዝሞችን የምናጠናበትና ዲሲፕሊኖች ያሉበት ነው ማለት ነው ሶ እዚህ ጋር የምታዩት ኦርጋኒዝም እንግዲህ ዋሊያ ነው Walia is an endemic organism in Ethiopia now, so that is Walia is very important organism which is under zoology. So it is endemic animal of Ethiopia now, so that is Kaprawali Balal when Walia ibex ነው ማለት ነው in Samin mountain of Ethiopia የምናገኘው እንስሳ ነው ማለት ነው so it is a wild animal. So now ወደ ቦታኒ ጋር ስንመጣ እንግዲህ እንዳልኳችሁ ቅድም እንዳወራን ቦታኒ እንግዲህ ስለ ፕላንት የሚያጠና ሳይንስ ነው ማለት ነው the study of plants ነው so that it deals with structure properties ecology classification diseases biochemical properties ስለዚህ ፕላንትን ሲያጠና የፕላንትን ስትራክቸሩን ያጠናል stem structure leaf structure flower structure root structure ያጠናል ፕሮፐርቲውን ያጠናል የፕላንቱን ፕሮፐርቲ የፕላንቱን ኢኮሎጂ የፕላንቱን ክላሲፊኬሽን so higher plant lower plant flowering plant non flowering plant እንግዲህ በጣም ብዙ አይነት ፕላንቶች አሉ ማለት ነው so እነሱን ክላሲፊኬሽን ያጠናል የፕላንት ዲዚዝ ፕላንት ፓቶሎጂውን ያጠናል ወይም ፕላንት ዲዚዝ ያጠናል የፕላንት ባዮኬሚካል ፕሮሰሱን ያጠናል so that is what you call botany ነው ማለት ነው so its findings and principles serve as the base for applied science such as particularly the plant science እንግዲህ agriculture ላይ በዋናነት በጣም አስፈላጊ ነው horticulture ላይ እና forestry ላይ so የፕላንት ሳይንስ በዋናነት ቀጥታ applied የሚሆንባቸው ኤሪያዎች ናቸው ማለት ነው so agriculture horticulture and the forestry ስለዚህ በእነዚህ ኤሪያዎች ላይ የፕላንት ሳይንስ ጥናት እንግዲህ በጣም ትልቅ contribution አለው ማለት ነው so that's very important point and also plants used as source of food shelter clothing medicine ornament and tools እንግዲህ ፕላንቶች ወይንም እጽዋት በአካባቢያችን ላይ የምናያቸው ፕላንቶች ጥቅማቸው ምንድነው ጥቅማቸው እንግዲህ ለሰው ልጅ including all other organisms በተለይም animals ማለት ነው ለአኒማልስ including human beings ፕላንቶች ምንድናቸው የምግብ ምንጭ ናቸው እንግዲህ የምንመገባቸው ምግቦች እንግዲህ ስናያቸው ቫይታሚንስ ፕሮቲንስ ካርቦሃይድሬት ሊፒድስ የምንላቸው ምግቦች በሙሉ ከየት ነው የሚመጡት ከፕላንት ዳይሬክትሊም ኢንዳይሬክትሊም ቀጥታም ሆነ በተዘዋዋሪ ከፕላንት ነው የምናገኘው ምግቦቻችን ማለት ነው ሌላው ሼልተር ነው መጠለያ እንግዲህ ቤት የሚሰራው በእጽዋት ነው ወይም በውድ ነው ማለት ነው so that it is very important for shelter የምንለብሳቸው ልብሶች ኮቶን ለምሳሌ best example ነው ከፕላንት ነው የተሰራው ማለት ነው የምንጠቀማቸው ድራጎች medicines ድራጎች so የምንጠቀማቸው ድራጎች almost all ማለት ይቻላል they are extracted from plants but some are extracted from bacteria and other organisms fungi and ornamental ለጌጣጌጥ ለውበት ፕላንቶች በጣም አስፈላጊ ናቸው ለምሳሌ አካባቢን ለማሳመር ፕላንት አጥር ለማጠር ፕላንት በጣም አስፈላጊ ነው ornamental plant ለምሳሌ ለጥላ የሚያገለግሉ ፕላንቶች አሉ የተለያዩ በጣም amazing የሆኑ ፕላንቶች አሉ ማለት ነው tools የተለያዩ መገልገያ ዕቃዎችን ጠረጴዛ ወንበር የተለያዩ ነገሮችን እንግዲህ እንትን ለማለት ፕላንት በጣም አስፈላጊ ነው ማለት ነው so that's very important point ስለዚህ plant በብዙ መልኩ applied ይሆናል ወይም significance አለው ለህይወታችን ማለት ነው so green plants are essential sources of all forms of life on earth so the green plants are essential to all forms of life on earth why because green plants provide one food on the other hand they provide oxygen and in addition they regulate the ecosystem balance ስለዚህ የአካባቢን ኢኮሲስቴሙን ባላንስ ለማድረግ አንድ ምግብ በመስጠት ሁለት ሼልተር በመስጠት ሶስት መድኃኒት አራት and oxygen ለኤንቫይሮንመንት ሰፕላይ በማድረግ ስለዚህ ግሪን ፕላንቶች የሁሉም ህይወት ምንድናቸው መሰረት ናቸው ማለት ነው እንግዲህ primary producers ወይ producers ተብሎ ነው የሚታወቁት እንግዲህ ፕላንቶች ስለዚህ producers ናቸው so green planቶች በፎቶሲንተሲስ ባለፈው እንግዲህ 9ኛ ክላስ ፎቶሲንተሲስ አይተናል ስለዚህ through photosynthesis green plants produce glucose C6H12O6 glucose produce ያደርጋሉ ስለዚህ glucose come from carbon dioxide and water
plus chlorophyll and sunlight energy ስለዚህ ያን ግሉኮስ ነው እንግዲህ ህይወት ያላቸው ነገሮች including plant itself ራሳቸው ፕላንቶችም ጭምር ያንን ግሉኮስ ነው እንግዲህ እየተጠቀመን ሬስፓየር የምናደርገው ማለት ነው so that plant is very very important ማለት ነው so the other thing is why plants are essential to all forms of life on earth እዚህ ጋር እንግዲህ ሪዝኖቹ አሉ the first reason is have economic value ለምሳሌ ፕላንት ከምግብነት ከመጠለያነትና ከተለያዩ መገልገያ እቃዎችን ከመስራት አልፎ ኢኮኖሚክ ቫልዩ ያለው ለምሳሌ ኮፊ ንውሰድ ኮፊ is a high economic plant ነው ማለት ነው high income source ነው ሴሰም የሚባለው እንግዲህ ኢንዲያን አካባቢ የሚገኝ ፕላንት ነው ከፍተኛ የገቢ ምንጭ ያለው ፕላንት ነው ማለት ነው ስለዚህ ገንዘብ ማስገኛ ሆኖ ያገለግላሉ ማለት ነው ገንዘብ ማስገኛ ወይም ኢኮኖሚክ ምንጭ ናቸው so that they are very important ሁለተኛ source of food ነው already we mentioned plants are source of food የምግብ ምንጭ ናቸው እንግዲህ ፕላንቶች ቅድም እንዳነሳ ነው during photosynthesis glucose is produced and that glucose is utilized by all other organisms that's very important source of food ነው ማለት ነው the ሶስተኛው plant release oxygen or plants release oxygen as a byproduct during photosynthesis ስለዚህ ፎቶሲንተሲስ በሚያካሂድበት ጊዜ ፕላንቶች ኦክሲጅንን እንደ ባይ ፕሮዳክት ከሰውነታቸው ወደ አትሞስፌር ሪሊዝ ያደርጋሉ that oxygen is utilized by all other organisms not only all other but also plant itself plant ራሱ መልሶ ያንን ኦክሲጅን ለሬስፓይሬሽን ይጠቀመዋል እኛም ሌሎችም አኒማሎች ኦክሲጅንን ከአትሞስፌር ላይ ለሬስፓይሬሽን ፐርፐስ እንጠቀመዋለን ማለት ነው the other thing is plants are sources of medicine, shelter, clothing. Already we mentioned. So these are very important issues that can be related with plants. So here, very important, and oxygen is vital for existence of life. And the food it is also basic, and so that economic value is very important. So plants are very important in this regard, and so that they are very vital for life. So እዚህ ጋር እንግዲህ የምታዩት ጤና አዳም ነው so this ጤና አዳም is which is called rutia calpensis ይባላል the rutia calpensis is ጤና አዳም ነው that is traditional herbal medicine of Ethiopia እንግዲህ ጤና አዳም ሁላችንም ወይም አብዛኞቻችን እንደምናውቀው ኢትዮጵያ ውስጥ በባህል የሚታወቅ መድኃኒት ነው በባህል የሚታወቅ መድኃኒት ነው በአብዛኛው እንደውም በአሁን ሰዓት ደግሞ የምናውቀው ጀበና ቡና ቤቶች ጤና አዳም ከጀበና ቡና ጋር ይዞ ነው የሚቀርቡት እንግዲህ አብዛኛው ሰው ደግሞ ጀበና ቡና ላይ ጤና አዳምን በማድረግ የሚጠጣ ነው ምክንያቱም መድኃኒትነቱ በጣም ትልቅ ነው ትራዲሽናሊ የሚታመን የኢትዮጵያ እጽዋት ነው ማለት ነው so the other thing is the third discipline is microbiology ነው እንግዲህ ሶስተኛው ዲሲፕሊን የመጀመሪያው ዚዮሎጂ አይተናል ሁለተኛው ቦታኒ አይተናል ሶስተኛው ማይክሮባዮሎጂ ማለት ነው so እንግዲህ ከስሙ እንደምንረዳው ማይክሮ then biology micro means small invisible ማለት ይቻላል invisible የማይታይ ደቃቅ ወይንም በጣም ረቂቅ የሆነ ነገር ማለት ነው ማይክሮ ይባላል then biology is life so that micro means small biology is life so when we integrate these terms microbiology means small life invisible life ተብሎ ይጠራል ማለት ነው invisible life you can say also microscopic life so they are the form of life but they are very small form of life so microorganisms or microscopic organisms or microbes ማለት ይቻላል ሶስቱም ስም ይሆናል so you can say microorganisms ማለት ይቻላል microscopic organism ማለት ይቻላል then microbes ማለት ይቻላል ስለዚህ ሶስቱም አንድ ነው ማለት ነው አንድ ነው ሶስቱም ስም ተመሳሳይ ነው microorganisms means microbes means microscopic organisms ማለት ነው so that organisms cannot seen by an aided eye that means without microscope or without the help of microscope we cannot see these organisms so such organisms are called microorganisms ተብሎ ይጠራል ማለት ነው so the discipline or the field of branch of biology that studies these microorganisms is microbiology so the microorganisms include bacteria
archaea, protists, viruses, microscopic algae, and microscopic fungi. So that the microbiology is further divided into subdisciplines. So there are subdisciplines under microbiology. So the subdisciplines are, if it studies or it deals with only bacteria, then you call it bacteriology. Bacteria ብቻ የሚያጠና microbiology field ከሆነ bacteriology ይባላል። So ሌላኛው ስለ fungi ብቻ የሚያጠና microbiology ከሆነ it is called mycology ይባላል። ስለ ቫይረስ ብቻ የሚያጠና bacteriology microbiology field ከሆነ it is called virology ተብሎ ይጠራል። ስለ አልጋ ብቻ የሚያጠና ከሆነ it is called phycology ተብሎ ይጠራል። ስለ parasites ብቻ የሚያጠና it is called parasitology ተብሎ ይጠራል። and ስለ protozoa የሚያጠና microbiology field it is called protozoology ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ምንድናቸው? sub disciplines of microbiology ናቸው። bacteriology about bacteria, mycology about fungi, virology about viruses, phycology about algae, parasitology about parasites, and protozoology about protozoa የሚያጠኑ ናቸው ማለት ነው። So so these are about microbiology. So and this also when we come to the microbiology again, so the majority of bacteria and other microbes or microorganisms species have yet to be identified due to the difficulty of isolating a single microscopic species. So ስለዚህ በተለይም ከማይክሮባዮሎጂ ወይ ከማይክሮኦርጋኒዝምስ ባክቴሪያ እስካሁን ድረስ በደንብ አልተጠናም ነው። በደንብ ያልተጠናበት ምክንያቱም አንደኛውና የመጀመሪያው ቻሌንጅ እነዚህ ኦርጋኒዝሞች ማይክሮስኮፒክ ናቸው። እነሱን ላብራቶሪ ውስጥ አይደንቲፋይ ማድረግና እነሱን ለይቶ ማውጣት ወይም ማወቅ በጣም ቻሌንጂንግ ነው። ስለዚህ ማይክሮስኮፒክ ስለሆኑ ቁጥራቸው በጣም ብዙ ነው ማለት ነው። እስካሁን ድረስ ካሉት እንግዲህ ጥቂቶቹ ናቸው ኢንቨስቲጌት የተደረጉት ወይም ላብራቶሪ ውስጥ ካልቸር የተደረጉት ማለት ነው። ስለዚህ አብዛኞቹ ማይክሮኦርጋኒዝሞች ፓርቲኩላርሊ ባክቴሪያዎች እስካሁን ድረስ አልተጠኑም በዋናነት ማለት ነው። So microbiology is rapidly expanding field of study ነው። እንግዲህ በአሁኑ ሰዓት በጣም ኤክስፓንድ ያደረገ ያለ ፊልድ ነው። However, new technology and developments in the field are constantly assisting in the identifications of new species. ስለዚህ የቴክኖሎጂ አድቫንስመንት እና የቴክኖሎጂ ዴቨሎፕመንት in field ምን ያደረገው ነው? በየጊዜው አዳዲስ ስፒሺስ በየሰዓቱ አዳዲስ ስፒሺስ እንዲገኙ እያደረገ ነው ያለው ማለት ነው። ስለዚህ ማይክሮባዮሎጂ በጣም rapidly expanding field ነው ማለት ነው። So already realized microorganisms or microbes የሚባሉት እንግዲህ ባክቴሪያ፣ ቫይረስ፣ ፈንጂ፣ አልጌ፣ ፕሮቶዞአ እና አርኪያ ናቸው። ስለዚህ እነዚህ እንግዲህ በማይክሮባዮሎጂ የሚመደቡ ናቸው። እንግዲህ አንድ ጥያቄ እዚህ ጋር ማንሳት ፈልጋለሁ። ቅድም ብያለሁ ምንድነው ማይክሮኦርጋኒዝምስ አር ማይክሮስኮፒክ ናቸው ብያለሁ። ለምሳሌ እዚህ ጋር ስንመጣ እንግዲህ ባለፈው 9ኛ ክላስ መጀመሪያው ሌክቸር ላይ እንዳየነው ባዮሎጂ ስለ ሊቪንግ ቲንግስ ነው የሚያጠናው ብለናል። ህይወት ያላቸው ነገሮች ወይም ስለ ህይወት የሚያጠና ሳይንስ ነው። እዚህ ጋር ግን ቫይረስ ህይወት የላቸውም። ፕላስ አንዳንድ ደግሞ ሄልሜንቶች አንዳንድ ፓራሳይቶች በአይን የሚታዩ ናቸው። እንደውም አብዛኞቹ ፓራሳይቶች በአይን የሚታዩ ናቸው ማለት ይቻላል። ለምሳሌ ቴፕወርም፣ አስካሪስ እነዚህ በአይን የሚታዩ ፓራሳይቶች ናቸው። ስለዚህ እዚህ ጋር የሚጋጭ ይመስላል አይደለም? የሚጋጭ ይመስላል። ቫይረስስ ህይወት የላቸውም። እንዴት ታዲያ ህይወት የሌለውን ነገር ማይክሮባዮሎጂ ያጠናዋል ብለን ጥያቄ መጠየቅ እንችላለን። ሌላኛው ደግሞ አስካሪስ እና ቴፕወርሞች የተለያዩ ሄልሜንቶች ቪዚብል ናቸው፣ በአይን የሚታዩ ናቸው። እንዴት ታዲያ ፓራሲቶሎጂ ውስጥ ገብተው ማይክሮባዮሎጂ ውስጥ ይጠናሉ የሚለው ጥያቄ ሊነሳ ይችላል። ለዚህ ቀላል መልስ አለ። ስለዚህ ለዚህ መልስ የሚሆነው ምንድነው? ቫይረሶችን ለማጥናት ቫይረስ እንግዲህ በሌላ ቻፕተር ወይም በሌላ ሴክሽን ላይ ዲፋይን እስከምናደርግ ቫይረስ ማለት እንግዲህ ፓርቲክል ነው፣ ጄኔቲክ ማቴሪያል ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። it is bordering between living and non-living organism ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል። ባዮሎጂ ቫይረስስ ቀጥታ ህይወት ያለው ነገር ማለት አይቻልም። ህይወት የሌለው ነገር ለማለትም ትንሽ ይከብዳል። ምክንያቱም ህይወት ያለው ነገር ሲገባ ቫይረስ ሪፕሊኬት ያደርጋል። ስለዚህ ሪፕሊኬት ካደረገ የላይፍን ካራክተር አንዱን ያሟላል ማለት ነው። ግን ከህይወት ወይም ከሊቪንግ ሴል ውጪ ሲሆን ቫይረስ ደግሞ
ኢንአክቲቭ ነው ሪፕሊኬት አያደርግም ሶ ስለዚህ ምንድነው ቫይረስን ለማጥናት ምንድነው ሆስቲን ፊቸር ለማጥናት ሆስቲን ፊቸር ነው የምንቀበለው የሆስቱ ሪስፖንስ ምን ይመስላል የሚለው ለማጥናት ቫይረስን ለማወቅ የሆስቱ ፊቸር ምን ይመስላል ወይም የሆስቱ ሪስፖንስ ምን ይመስላል የሚለው ስለምናጠና that part serves as a life part for viruses ስለዚህ የሆስቱ ሪስፖንስ ለምናጠና ነው ቫይረስን እዚህ ጋር ካታጎራይዝ ያደረግነው ማለት ነው ስለዚህ ለአንድ ቫይረስ አንድ ሆስት የሚሰጠው ሪስፖንስ የሚሰጠው ምላሽ ኢንተራክሽኑ ምን ይመስላል የሚለው ከሆስቱ ላይ ነው የምናገኘው ቫይረሱ ወደ ሆስቱ ውስጥ ከገባ በኋላ ሆስቱ ጀነሬት የሚያደርገውን ሪስፖንስ ስለምናጠና እሱን እንግዲህ እዚህ ጋር ማይክሮባዮሎጂ ውስጥ ከተነዋል ማለት ነው ሌላኛው ለምሳሌ የቴፕ ወርም እና የፓራሲቶሎጂ ኬዝ የአስካሪስ ወርም ላይ አስካሪና ቴፕ ወርም እርግጥ ነው በአይን ይታያሉ ግን አስካሪና ቴፕ ወርምን አዳልት ወርሞችን በደንብ አድርገን ዲስክራይብ ለማድረግ የምንጠቀመው ምንድነው ኤግና ላርቫቸውን ነው ስለዚህ ኤግና ላርቫቸው ደግሞ በአይን የሚታዩ አይደለም ማይክሮስኮፒክ ናቸው so that ኤጋቸውና ላርቫቸውን በማይክሮስኮፕ አይተን ነው አዳልት ወርሞችን በደንብ አድርገን ዲስክራይብ ማድረግ የምንችለው so that eggs and larvae are belong under the microbiology so በለዛ ነው እንግዲህ እነዚህ ሁለቱ አይዲያዎች ናቸው ቫይረስንና ሄልሜንቶሎጂን በማይክሮባዮሎጂ ውስጥ እንዲካተቱ ያደረገው ማለት ነው እንግዲህ ከላይ ያየ ነው በተለያየ ኦርጋኒዝሞች እንግዲህ ዲቪዥን ነው አሁን እዚህ ጋር ደግሞ የምናየው በስትራክቸር ብራንች ስናደርገው ባዮሎጂን በስትራክቸር ስንከፋፍለው በጣም ብዙ የባዮሎጂ ብራንቾች አሉ ከነሱ ውስጥ ለምሳሌ ሞርፎሎጂ ብንወስድ ሞርፎሎጂ አንዱ የባዮሎጂ ብራንች ነው ይሄ ሞርፎሎጂ እንግዲህ የሚያጠናው በዋናነት ኤክስተርናል ፎርም እና ስትራክቸር ነው so external form of the body and then the structure ነው ስለዚህ ይሄንን ነው የሚያጠናው so that ለምሳሌ shape the texture of leaves and stem የሚያጠና የባዮሎጂ ብራንች ነው ማለት ነው that is what you call morphology ይባላል so ሌላኛው anatomy ነው anatomy is the study of bodily structure of animals and other living organisms especially as revealed by dissection and the separation of parts ስለዚህ anatomy የቦዲን ፓርት ነው የሚያጠናው በዋናነት በዳይሴክሽን የሚጠና ጥናት ነው so that ለምሳሌ stomach anatomy liver anatomy heart anatomy lung anatomy የተለያዩ እንግዲህ ኪድኒ አናቶሚ የተለያዩ የኦርጋን አናቶሚዎችን እና ሌሎች ፓርት አናቶሚዎችን የምናጠናበት ወይም የሚያጠናበት ሳይንስ አናቶሚ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው ሶ የቦዲን ስትራክቸር የሚያጠና ነው ፓርቲኩላርሊ አኒማል ኤንድ ፕላንት ቦዲ ስትራክቸር የሚያጠና ነው በዋናነት ደግሞ በዳይሴክሽን የሚያጠና ብራንች ኦፍ ባዮሎጂ ነው ማለት ነው so ሌላኛው histology ነው histology the study of details of tissue structure የሚያጠና ሳይንስ ነው እንግዲህ ቲሹ ለምሳሌ ፓሬንኪማ ቲሹ ኮኔክቲቭ ቲሹ የተለያዩ ቲሹዎች አሉ እንግዲህ እነዛን ቲሹዎችን የሚያጠና የባዮሎጂ ዲሲፕሊን ሂስቶሎጂ ተብሎ ይጠራል ሌላው የባዮሎጂ ዲሲፕሊን እዚህ ጋር የምናየው ሳይቶሎጂ ነው study of cells ነው so ስለ ሴል የሚያጠና ነው a plant cell nerve cell blood cell bone cell there are so many cells ስለዚህ እነዚህን ሴሎች የሚያጠና የባዮሎጂ ዲሲፕሊን ሳይቶሎጂ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው ሌላኛው አሁንም ስለ ሴል የሚያጠና ሴል ባዮሎጂ የሚባላል so that cell biology study of the structure the function the various aspects of cell and its components ለምሳሌ ማይቶኮንድሪያ ራይቦዞም ኦርጋኔሎች ናቸው እነዚህ እንግዲህ ኒውክሊየስ ክሎሮፕላስት እነዛን የሚያጠና ባዮሎጂ ዲሲፕሊን ሴል ባዮሎጂ ይባላል so ሴል ባዮሎጂ እዚህ ጋር እንግዲህ ሁለቱንም ልዩነት አስቀምጬላችኋለሁ ሴል ባዮሎጂ እና ሳይቶሎጂ ልዩነታቸው እዚህ ጋር አለ ሴል ባዮሎጂ the study of the structure and the function of a cells or cells so that this includes the study of the cell within cells and as well as how cells interact with each other and their environment ስለዚህ ይሄ እንግዲህ ሴል ባዮሎጂ የሚባለው
የተለያዩ ሴሎችን ነው የሚያጠናው እንጂ አንድ ሲንግል ሴሊን አይደለም ብዙ ሴሎችን ከራሳቸው እርስ በርሳቸው ባለው ኢንተራክሽን እና ከሌሎች ኤንቫይሮንመንት ጋር ያላቸውን ኢንተራክሽን የሚያጠና ከሆነ that's what you call cell biology ይባላል ሳይቶሎጂ የሚባለው ግን ስፔሲፊካሊ ኢንዲቪጁዋል ሴል እያንዳንዷን ሴል የሚያጠና ፊልድ ሳይቶሎጂ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው ለምሳሌ የሴሏን ሞርፎሎጂ የሴሏን ፕሮፐርቲ የሴሏን ሼፕ የሴሏን ፊዚዮሎጂ የአንዷን ሴል የሚያጠና ከሆነ that's what you call cytology so that mind you የሴል ባዮሎጂ እና የሳይቶሎጂ ልዩነት ይሄ ነው ሴል ባዮሎጂ ብዙ ሴሎችን የሚያጠና ሲሆን ሳይቶሎጂ ግን አንዷን ሲንግል ሴል የሷን ፕሮፐርቲ የሚያጠና that's what you call cytology ተብሎ ይጠራል ማለት ነው so this is also very important branches of biology no based on the structure of the biological structures or organisms so another is here also another is physiology አለ ለምሳሌ physiology እዚጋ የምናየው physiology the normal function of living organisms and their parts the normal function of body so የቦዲን የሰውነትን normal function የሚያጠና ከሆነ it's called physiology ተብሎ ይጠራል ለምሳሌ photosynthesis the function of photosynthesis the normal feature of photosynthesis the normal function of digestive system or digestion respiration and reproduction እነዛን ፊቸሮችን የሚያጠና ከሆነ that's what you call it is physiology ተብሎ ይጠራል it is the normal function of body የሚያጠና ነው ማለት ነው and embryology የሚለው ደግሞ ሌላኛው የባዮሎጂ ብራንች የሚያጠናው ስለ ኤምብሪዮ ነው ማለት ነው ኤምብሪዮ እንግዲህ ማለት ከሲንግል ሴል ዛይጎት ጀምሮ እስከ የት ድረስ ያለው ነው ማለት ነው እስከ development of organisms so then there is egg cell there is sperm cell the union of egg cell and the sperm cell it forms zygote that is fertilized ovum ማለት ነው so zygote ይፈጥራል so zygote develops into blastula that is the hollow ball structure of embryo no it is at the early stage of development ነው ማለት ነው young embryo blastula ይባላል then blastula develop into gastrula no that is layered embryo development ነው two layer ያለው ወይም double layer ያለው embryo ማለት ነው that's what you call gastrula ይባላል so that this gastrula develops into a matured embryo and so that these all stages are studied by embryology ስለዚህ embryology እነዚህን ስቴፖችን ወይም ይሄንን ስቴጅ ሁሉ የሚያጠና ባዮሎጂ ብራንች ነው ማለት ነው so another is ecology now ecology እንግዲህ interaction of organism with one another as well as with their environment with their abiotic environment ስለዚህ ኦርጋኒዝም እርስ በርሱ ያለውን ግንኙነትና ከኤንቫይሮንመንቱ ጋር ያለውን ሊንክ የሚያጠና የባዮሎጂ ዲሲፕሊን ኢኮሎጂ ይባላል ለምሳሌ ፉድ ቼን ባዮማስ ባዮስፌር ኢኮሲስተም ይሄንን ሁሉ የሚያጠና የባዮሎጂ ፊልድ that's what you call ecology ይባላል ማለት ነው the other is ሌላ ፊልድ ታክሶኖሚ ነው እንግዲህ ክላሲፊኬሽን ነው ስለዚህ ታክሶኖሚ means classification ነው not only classification but also identification ኦርጋኒዝሞችን መለየት ኦርጋኒዝሞችን ኔም ማድረግ ሲመስጣት then organismoችን categorize ማድረግ classification so that's what you call taxonomy ተብሎ ይጠራል ማለት ነው so that the biological name of human for example homo sapiens so homo sapiens means modern man ማለት ነው when modern human being ተብሎ የሚጠራ ነው ማለት ነው so classification ለሲንደርስ ይሄን ደግሞ በደንብ የምናየው ይሆናል ስለዚህ እዚህ ጋር ምንድነው homo sapiens homo ማለት genus name ነው sapiens means specific ወይንም species name ይባላል ማለት ነው so this is binomial nomenclature የሚባል ነገር አለ binomial means ሁለት naming system ነው ማለት ነው the genus name and the species name so the genus name always starts with capital letter whereas the species name is completely written by small letters that's what you call scientific name ተብሎ ይጠራል ማለት ነው scientific name is binomial nomenclature ነው so this is very important and that is it can be studied under taxonomy so another field of biology is paleontology no paleontology about origin growth structure of organisms of the past that means fossil recording የሚያጠና ከሆነ or the fossil remaining የሚያጠና ከሆነ that's what you call paleontology ይባላል ለምሳሌ ሉሲን የሚያጠና ሳይንስ paleontology ነው ቅሬታ አካልን የሚያጠና ሳይንስ ነው paleontology ይባላል ማለት ነው
So another is evolution no እንግዲህ evolution means or evolving or emerging or arisal of new species no ስለዚህ evolution is a gradual process that is changing the characteristics of species over several generations that relies on the process of natural selection. So በናቹራል ሴሌክሽን ላይ የተመሰረተ የስፒሺስ አራይዛል ወይም ኒው ስፒሺስ ኦሪጂኔቲንግ ፕሮሰሲንግ የሚያጠና ነው that's what we call evolution ይባላል ለምሳሌ ዳሪዮንስ በርድስ ወይም ዳሪዮንስ ፍንጭ ተብሎ ይጠራሉ የዳሪዮን በርዶች ምን አላቸው የተለያየ የአፍ ሼፕ አላቸው so that የተለያየ የአፍ ሼፕ መኖሩ ለተለያየ የምግብ ወይም የአመጋገብ ስርዓት ኦሪየንት የተደረገ ነው ማለት ነው that's very important for survival. And another thing is genetics now. Genetics study about heredity and variation. So organism is heredity የሚያጠና variation የሚያጠና ከሆነ that's what you call genetics ተብሎ ይጠራል ማለት ነው. So the gene concept, the Mendele's laws are very important so that under this there is molecules that we call DNA, RNA and very important informations are coded and so that's what you call genetic study ተብሎ ይጠራል ማለት ነው እንዴት ዘረማል በቤተሰብ እንዴት ይወረሳል ከወላጅ ወደ ልጅ ከትውልድ ወደ ትውልድ እንዴት ይወረሳል የሚለውን የሚያጠና ሳይንስ ነው ማለት ነው እንግዲህ ጄኔቲክስ ማለት ሌላኛው ኤክሶባዮሎጂ ነው this is study about the origin evolution the distribution future of life in the universe so that ህይወትን እንግዲህ ዩኒቨርስ ላይ የሚያጠና ሳይንስ ማለት ነው ለምሳሌ life on moon life on mars life on other planets ይሄን የሚያጠና ከሆነ it is called exobiology ተብሎ ይጠራል ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ እንግዲህ የተለያዩ የባዮሎጂ ብራንቾች ናቸው these are very important subdisciplines of biology ናቸው ማለት ነው so well again here how biology interacts with other natural sciences biology ከሌሎች natural sciences ጋር እንዴት ይዛመዳል ወይንም እንዴት ኢንተግሬትድ ይሆናል የሚለውን የሚያሳይ ፖርሽን ነው ለምሳሌ እዚህ ጋር ሴል ሜምብሬን ብንወስድ እንግዲህ biologically cell membrane is very important እንግዲህ ይሄ ሴል ሜምብሬን ምን ተብሎ ይጠራል በሌላ ስም ፕላዝማ ሜምብሬን ተብሎ ይጠራል ወይንም አንዳንዴ ፕላዝማ ሌማ ተብሎ ይጠራል so this is very important part now animal cell ላይ እንግዲህ cell membrane is outer covering ነው በplant cell ላይ it is next to the cell wall ነው ማለት ነው so the structure of lipids and the proteins ናቸው ይሄን cell membrane የሰሩት ማለት ነው so that ለዛ ምን ተብሎ ይጠራል cell membrane lipopolysaccharide structure ተብሎ ይጠራል ማለት ነው ወይንም lipopolysaccharide bilayer ተብሎ የሚጠራ ነው so ስለዚህም lipid proteins እዚጋ እንግዲህ እንደምታዩት living thing is composed of organic and inorganic molecules so ህይወት ያላቸው ነገሮች እንግዲህ ከኦርጋኒክ እና ከኢንኦርጋኒክ ሞለኪውል ሰውነታቸው የተሰራ ነው ስለዚህ ኦርጋኒክ እና ኢንኦርጋኒክ ሞለኪውል እንግዲህ በኬሚስትሪ ፕሪንሲፕል የሚጠና ነው ማለት ነው ስለዚህ ኬሚስትሪ is very important to study the principle of life and another is transportation of oxygen in the body so formations of oxyhemoglobin or hemoglobin with oxygen ማለት ነው when oxygen combined with hemoglobin እንግዲህ hemoglobin is the red blood part that is used to carry oxygen so the red blood part that carries oxygen is hemoglobin and then when this is combined with oxygen it forms oxyhemoglobin so this oxyhemoglobin is very important in all metabolic pathways involves chemical changes so this reaction is studied by the principle of chemistry the other thing is excretory system እንግዲህ በሊቪንግ ኦርጋኒዝም ውስጥ excretory system ወይንም ቆሻሻን ማስወገድ ማለት ነው ከሰውነት this is very important ለምሳሌ so absorption of salt አለ then elimination of again salt አለ so that salt elimination and salt absorption is the process that takes place within the body of organisms so this absorption and elimination is carried out in the body of organism to maintain internal environment constant እንግዲህ 9ኛ ክላስ ባዮሎጂ ላይ እንዳወራ ነው በሌክቸር 1 ላይ እንዳወራ ነው homeostasis means maintaining the internal environment constant ማድረግ ማለት ነው እንግዲህ ህይወት ያላቸው ነገሮች internal environmentታቸውን maintain ያደርጋሉ external environment fluctuate ሊያደርግ ይችላል ለምሳሌ
የኤክስተርናል ኤንቫይሮንመንት ቴምፕሬቸር ፍላክቹዌት ሊያደርግ ይችላል ኤክስተርናል ኤንቫይሮንመንት pH ፍላክቹዌት ሊያደርግ ይችላል ግን internal ኤንቫይሮንመንታቸው ምን ያደርጋሉ they can maintain at the equilibrium ላይ እንዲሆን ያደርጉታል ማለት ነው that process is what you call it is homeostasis ተብሎ ይጠራል ማለት ነው so that excretory system is very important for removing waste materials in order to maintain the equilibrium of life that is stated by principle of chemistry another thing is absorption of food or water so absorption of sugars amino acids fatty acids water or salts in the body that is during diffusion and osmosis molecules moving to and out of the cell so that diffusion means the movement of molecules from high concentration to low concentration without requirement of energy ማለት ነው the other thing is osmosis now that is so the other thing is osmosis now osmosis means movement of water molecules from low concentration to high concentration ዝቅተኛ ኮንሰንትሬሽን ወይም የጨው ኮንሰንትሬሽን ካለበት ወደ ከፍተኛው ጨው ኮንሰንትሬሽን ወደ ያለበት ወይንም በጣም ከፍተኛ ውሃ ካለበት ትንሽ ውሃ ወደ ያለበት ወደ ውሃ ወደ ያለበት ውሃ መንቀሳቀስ that's what you call osmosis ተብሎ ይጠራል ማለት ነው so that this is very important during absorption of food and water and that is stated by the principles of chemistry another thing is transportation of water in plants a very important portion now conduction of water from root to the leaves here I want to ask you one question which is very important question ለምሳሌ ፕላንቶች ስናያቸው እንግዲህ ትንንሽ ፕላንት ከነበረበት በጣም ረጅም ወይም ግዙፍ ፕላንት ሆኖ ያድጋሉ ግዙፍ ከሆነ በኋላ ያንን ያክል ቁመት እንግዲህ ውሃ ከአፈር ውስጥ እየወጣ እስከ ሊፍ ጫፍ ወይንም እስከ ፕላንቱ ቲፕ ድረስ እስከ አናቱ ድረስ ውሃ ይሄዳል ስለዚህ በምን ሲስተም ወይንም በምን ሜካኒዝም ነው ውሃ ከሶይል እስከ ቲፕ ኦፍ ፕላንት የሚጓዘው ወይም ትራንስፖርት የሚሆነው ማለት ነው so it is very important question what the process of conduction of water from root to the tip of leaves so this is the principle of physics is very important here why because water is liquid and the liquid has property the liquid property here the first property is cohesion and the other property is adhesion ውሃ cohesion እና adhesion property አለው cohesion ማለት ምንድነው there is attraction between similar molecules or force of attraction between similar molecules ለምሳሌ የውሃ ሞለኪውል እርስ በርሱ የሚሳሳይበት ፎርስ ወይም ኃይል that is what you call cohesion ተብሎ ይጠራል adhesion means attraction between non-similar molecules or different molecules you can say attraction between different molecules ከሆነ it is what you call adhesion ተብሎ ይጠራል ለምሳሌ ውሃ ከዛይለም ቲዩብ ጋር መሳሳብ ወይንም የውሃና የዛይለም ቲዩብ መሳሳብ that's what you call adhesion ተብሎ ይጠራል ማለት ነው የዛይለም ቲዩብ እንግዲህ ምን አለው የዛይለም ቲዩብ ማለት እንግዲህ ከውሃ ይለያል ውሃና ዛይለም ቲዩብ የተለያዩ ናቸው ግን እርስ በርሳቸው የሚሳሳቡ ከሆነ that's what you call adhesion ተብሎ ይጠራል ስለዚህ አንደኛ cohesion force ዋን ወደ ላይ ፑሽ ያደርጋል ሁለተኛ adhesion force እንደገና ዋን ወደ ላይ ፑሽ ያደርጋል ሌላኛው surface tension አለ then capillary action አለ surface tension and liquid and capillary action in xylem tube they are very important that helps to so well ስለዚህ capillary action እና surface tension plus adhesion force and cohesion force እነዚህ actions በሙሉ ውሃ ከsoil to the tip of root to the tip of plant transport እንዲሆን የሚያገለግሉ ናቸው ማለት ነው so that the principle of physics is very important here the other thing is release of energy during respiration so energy is released during respiration in the form of ATP so this energy is move or travel in different pathways that are the electron transport chain ተብሎ ይጠራል ስለዚህ በኤሌክትሮን ትራንስፖርት ቼን ኤነርጂ in the form of NAD in the fat molecule nicotinamide adenine dinucleotide and flavinamide adenine dinucleotide ተብሎ የሚጠሩ ሞለኪውሎች አሉ so that በኒኮቲን እና በፍላቪን አማካኝነት ኤነርጂ እንግዲህ ከአንደኛው ፓዝ to the next molecule ይንቀሳቀሳል that's what you call electron acceptor and electron donors ተብሎ አለ so that from electron acceptor energy is transferred to the electron donor that's you call it is which is the law of chemistry is
very important ስለዚህ እዚህ ጋር የማንኛው ነው የምንጠቀመው ማለት ነው የኬሚስትሪን ፕሪንሲፕል እንጠቀማለን ማለት ነው so these are very important branches of that means very important integrations of biology with different other sciences so well so the other thing is እንግዲህ ሁለተኛ ፖይንት ላይ ደርሻለሁ branches I mean biology can be pure and applied fields of biology ተብሎ በሁለት ካታጎሪ ይመደባል ጠቅላላ ባዮሎጂ ማለት ነው ስለዚህ pure biology የሚባሉት the study of how life functions in nature behavior internal and external structures reproduction genetics and data the adaptation mechanisms all these things are studied by pure biology so that the pure biology here it is very important and this pure biology that is what we deal with it is naturally occurring biology ነው ማለት ነው ስለዚህ አንድ ኦርጋኒዝም in the form of wild type አክት የሚያደርገው ወይም naturally አንድ ኦርጋኒዝም በውስጡ የያዘው ወይንም naturally አክት የሚያደርገው ማኒፑሌት ያልተደረገው በእኛ እጅ ማኒፑሌት ያልተደረገው that is what you call pure biology ነው እንደነበረ ማለት ነው ያልተነካካ ወይም ማኒፑሌት ያልተደረገው ባዮሎጂ ነው ማለት ነው ለምሳሌ behavior naturally as a wild and internal and external structures as a wild reproduction genetics evolution and so forth in the wild or in natural system we can study that's what you call pure biology ተብሎ ይጠራል ማለት ነው the other is applied biology ነው ሁለተኛው applied biology ነው applied biology ማለት እንግዲህ በናቹራል the pure biology ላይ ያገኘነውን ወይንም ከpure biology ያገኘነውን ዕውቀት በapplied biology ላይ መጠቀም ማለት ነው ወይም በምንፈልገው ሲስተም ላይ ስንጠቀም that's what you call applied biology ይባላል ማለት ነው ለምሳሌ ከpure biology ያገኘነውን ዕውቀት in gardening in nursery work in agriculture in plant disease in forestry in poultry በምንጠቀምበት ጊዜ ምን ተብሎ ይጠራል that is applied biology ነው ማለት ነው ለምሳሌ agriculture is applied biology ነው ምክንያቱም ከpure biology ያገኘነውን ዕውቀት ከpure biology ያገኘነውን breeding system agriculture ላይ እንጠቀምበታለን so that is called applied biology ተብሎ ይጠራል plant disease እንግዲህ plant disease የምናጠናበት ሳይንስ ከናቹራሊ plant ላይ ካገኘነው ዕውቀት ዝጋንተን እንጠቀማለን forestry ላይም እንደዛው poultry ላይም እንደዛው ስለዚህ ከዚህኛው ሳይንስ ላይ ወይም ከፒውር ባዮሎጂ ላይ ተምረን የምናገኘው ወይም አይተን በኦብዘርቬሽን የምናገኘውን ዕውቀት እዚህ ጋር አምጥተን አፕላይ ስናደርገው that's what you call applied biology ተብሎ ይጠራል ማለት ነው so the relationship is similar to anatomy and surgery አንድ ሐኪም እንግዲህ አንድ ሐኪም አናቶሚን በደንብ ከተማረ በኋላ ሰርጀሪ ወይም ቀዶ ጥገና ሲሰራ እንግዲህ አናቶሚ ላይ የሰራውን ነገር አፕሊኬሽኑን በደንብ አድርጎ ምን ያደርጋል ማለት ነው ያሳያል ማለት ነው that's what you call it is the relationship between anatomy and the surgery is the relationship between like us pure biology and applied biology so that is very important point ነው ማለት ነው so that these two categories are the applied and the pure biology nature so these are basic and very important categories of biology so እዚህ ጋር እንግዲህ ሊስቶች አሉ sorry እዚህ ጋር ሊስቶች አሉ እንግዲህ applied biology እና pure biology ላይ የሚመደቡ ፊልዶች እነማን ናቸው የሚለውን እዚህ ጋር ዘርዘር አድርጌ ያስቀምጫለሁ so ለምሳሌ pure biology ላይ ecology pure biology ነው genetics pure biology ነው evolution pure biology ነው taxonomy physiology molecular biology pure biology ናቸው እነዚህ እንግዲህ እንደነበሩ እነዚህን ማጥናት እንችላለን ስለዚህ ከሞለኪውላር ባዮሎጂ የምናገኘውን ዕውቀት ጄኔቲክስ ዕውቀት ነው ይሄንን ዕውቀት እንግዲህ በፎሬንሲክ ሳይንስ እና በተለያዩ ነገሮች ላይ መጠቀም እንችላለን ከፊዚዮሎጂ ላይ የምናገኘው ዕውቀት ለተለያዩ ለሜዲሲን ለተለያዩ ዓላማ መጠቀም እንችላለን ታክሶኖሚ ካታጎራይዚንግ ኦር አይደንቲፊኬሽን ኔሚንግ and evolutionary and genetics ecology so the other is applied biology የሚባሉት ለምሳሌ biotechnology here ሁለት ተርሞች አሉ biology and technology ስለዚህ this is the blending of biology and technology ነው combination of biology and technology ነው ስለዚህ that is what you call applied biology ይባላል and another is biology and medicine that's also applied biology and agriculture biology that is here
it is also applied biology. Environmental biology also applied biology. Pharmacology, food science and nutrition. These are all applied biology fields ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ እንግዲህ ልዩነታቸውን በቀላሉ መረዳት የምንችልበት ነው። ስለዚህ በዚህ ሁኔታ በቀላሉ ልዩነታቸውን መረዳት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ በሙሉ ፒውር ባዮሎጂ ናቸው፣ እነዚህ አፕላይድ ባዮሎጂ ማለት ነው። So again here some additional branches, that is embryology already defined arganal, from fertilization of egg to the development or complete organism የሚያጠና field ነው። poultry የሚባለው እንግዲህ ስለ birds their meat, eggs and feathers የሚያጠና field of biology ነው. It is very important applied biology ነው. Poultry applied biology ነው ማለት ነው. So agroforestry is also an applied biology that studies the land system integrated with shrubs or plants and livestock. So that is very important, which is mutual beneficial manner ነው ማለት ነው. And apiculture, which is beekeeping ማለት ነው እንግዲህ beekeeping, you know, that's very important, which is harvesting of honey, which is very important. የማር ምርት እንግዲህ ምጠናው ወይም የማር ንቦች ጥናት that's what we call apiculture ተብሎ ይጠራል ማለት ነው. So that is applied field ነው ማለት ነው. Animal is husbandry is another breeding system that is very important and it's applied biology field now. And pathology is study about disease and diagnosis, also another very important field of biology ነው ማለት ነው. So these are very important fields of biology and that are pure biology and applied biology ተብሎ የሚጠሩ ናቸው ማለት ነው. And also well, another is here again we have pharmacognosy ይባላል. The pharmacognosy is the study of how drugs are prepared, how drugs are manufactured. ስለዚህ እንዴት መድኃኒት እንደሚሰራ እንዴት የህክምና መድኃኒቶች እንደሚሰሩ የሚያጠና ሶርሳቸውን from plant, from animal or from microorganism ይሄንን ሁሉ የሚያጠና የባዮሎጂ ፊልድ ነው. that's what you call pharmacognosy ይባላል. so pharmacognosy የሚባለው ይሄኛው ከብራንች ከመድኃኒት ጋር የተያያዘ ነው ማለት ነው. the forestry study about managing cultivation and conservation of forest and woodland wooded areas. ስለዚህ ፎረስትን ማኔጅ ማድረግን ፎረስትን cultivating ማድረግን እና ፎረስት ኮንዘርቬሽንን የሚያጠና science, that's what you call forestry ተብሎ ነው የሚጠራው ማለት ነው. and the other is pisciculture now. This pisciculture is which is aquaculture when fish farming ነው. የአሳን ምርት ወይንም አሳን እንዴት መምራት እንደሚቻል የሚያጠና ሳይንስ ከሆነ that's what you call pisciculture ተብሎ ይጠራል ማለት ነው. another is paleontology ነው እንግዲህ already I mentioned ስለ fossils የሚያጠና ነው. ስለ evolutionary aspect የሚያጠና ነው. so that ስለ origin የሚያጠና ነው ማለት ነው. so another is sericulture ነው. sericulture የሚባለው እንግዲህ ስለ silk worm የሚያጠና የባዮሎጂ ፊልድ ነው. silk worm ማለት እንግዲህ hair produce የሚያደርግ worm ነው. ስለሱ የሚያጠና ባዮሎጂ ፊልድ that is what you call seribiology ተብሎ የሚጠራ ነው ማለት ነው. so these are very important branches of pure and applied biology. so another thing is when we come to the integration of biology with other sciences, again additionally ማለት ነው ተጨማሪ ቅድም ካየነው ሌላ ማለት ነው. so biotechnology, biology and technology, bioinformatics, computer science, statistics and biology, and genetic engineering, the technology and biology or engineering mechanism or manipulations of gene የሚያጠኑ ፊልዶች ናቸው ማለት ነው. ስለዚህ ባዮቴክኖሎጂ ላይ እንግዲህ በዋናነት ባዮቴክኖሎጂ ሰፊ ሳይንስ ነው. so በባዮቴክኖሎጂ እንግዲህ ክሮፕ ካልቲቬሽን ላይ and agriculture በተለይም agriculture ላይ ክሮፕ ላይ ለምሳሌ the crop ላይ that is drought tolerant or drought resistant plant, disease resistant plant and high yield productivity increase የሚያደርጉ ፕላንቶችን ማጥናት that's what you call biotechnology ውስጥ ማጥናት እንችላለን. and ሌላው bioinformatics ውስጥ ትላልቅ የሆኑ biological ዳታዎችን
በቀላሉ ማኔጅ ማድረግ እንችላለን ምን በመጠቀም ኮምፒውተር ሶፍትዌርን በመጠቀም ስታቲስቲካል አናሊሲስን በመጠቀም ትላልቅ የሆኑ ባዮሎጂካል ዳታዎችን ለምሳሌ ዲኤንኤ አሚኖ አሲድ and sequencing ዳታዎችን ፕሮሰስ ማድረግ that's what you call bioinformatics ተብሎ ይጠራል ጄኔቲክ ኢንጂነሪንግ ላይ እንግዲህ ጂኒን ማኒፑሌት በማድረግ የፈለግነውን አይነት ፕሮዳክት ፕሮዲዩስ ማድረግ እንችላለን that's what you call genetic engineering ይባላል ነው manipulations of gene ነው and selective breeding ወይም selective breeding የሚባለው በጣም አስፈላጊ ነው ማለት ነው so another is biomedical engineering ነው so biomedical engineering በጣም አስፈላጊ የሆኑ diagnostic ቱሎችን ትሪትመንት ቱሎችን ፕሮዲዩስ ለማድረግ በህክምናው ዘርፍ በጣም አስፈላጊ የሆኑ ዲያግኖስቲክ ቱሎች አሉ like as CT scanning MRI X-ray ሌሎችም አሉ እነዛን እንግዲህ biomedical engineering ፕሮዲዩስ ያደርጋል ማለት ነው another is environmental management ላይ ነው biodiversity management nature management gene conservation እነዚህ በሙሉ environmental management ላይ ኢንተግሬትድ ይሆናሉ ከባዮሎጂ ጋር ሌላው ፎሬንሲክ ቴክኖሎጂ ነው እንግዲህ ፎሬንሲክ ሳይንስ የሚባለው በጣም አስፈላጊ ነው እዚህ ጋር ሁለት ነገሮች አሉ እንግዲህ 9ኛ ክላስ ሌክቸር 1 ላይ ይሄን በደንብ አድርጌ አሳይቻለሁ so that በጣም አስፈላጊ የሆኑ ነገሮች ምንድነው እዚህ ጋር ፊንገር ፕሪንቲንግ እና ዲኤንኤ አናሊሲስ ነው ማለት ነው ስለዚህ ምንድነው አንደኛው ለክሪሚናል ኬዝስ ነው and paternity test ነው ማለት ነው ስለዚህ ወላጅን ለማረጋገጥና ወንጀለኛን ለማጣራት የምንጠቀምባቸው ሲስተሞች ናቸው ዲኤንኤ አናሊሲስ እና ፊንገር ፕሪንቲንግ ይባላል ማለት ነው ምክንያቱም ያንዳንዱ ሰው ምን ያለ ስፔሲፊክ የሆነ ፊንገር ፕሪንቲንግ ስላለ የየራሳችን ፊንገር ፕሪንቲንግ ስለሚለያይ በቀላሉ ወንጀለኛውን አይደንቲፋይ ማድረግ ይቻላል ዲኤንኤ ደግሞ በቀላሉ በመጠቀም በቀላሉ ወላጅን መለየት ይቻላል ማለት ነው that's very important ስለዚህ ወላጅን ለመለየት በቀላሉ ፎሬንሲክ ሳይንስ መጠቀም እንችላለን ማለት ነው ፊንገር ፕሪንቲንግ በጣም አሪፍ ነው ማለት ነው so በተጨማሪም biology relation with neuroscience neurology so that is the behavior the cognition the neurological disorders እነዚህ ነገሮች ከባዮሎጂ ጋር የተዛመዱ ናቸው psychological chemistry ባዮሎጂ ተያያዙ ናቸው ማለት ነው biogeography distribution of organisms consider that factors like migration evolution and environmental changes እነዚህ በጣም አስፈላጊ ናቸው ከባዮሎጂ ጋር የሚያያዙ ናቸው ecology interactions of organisms already mention አድርገናል climate change ሌሎችም የተያያዙ ነገሮች ናቸው ሌላው applied or biological anthropology human activity and biology አንድ ላይ የተያያዙ ናቸው ይሄንን እንግዲህ የሚያጠና አሁንም ከባዮሎጂ ጋር ኢንተግሬትድ የሆኑ ናቸው ማለት ነው so well መልካም እንግዲህ ቤተሰብ የዛሬን ትምህርት በዚህ ላይ እናባቃለን I hope biology sub discipline ላይ የተሻለ ነገር አይተናል ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ ቻናሉን ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ ቀጣይ በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ቸርን ሰንብቱ